لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لا إله إلا الله وحده له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم أجرنا من النار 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام حين ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ماذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سبحان الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر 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 الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد وقال ربكم ادعوني أستجب لكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لك الحمد حتى رضيت ولك الحمد بعد الرضا يا أكرم الأكرمين اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا تامة واغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تعذبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم Bacaan surat hari ini 283 muka surat 283 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Aku berlindung dengan kebesaran Allah daripada syaitan terkutuk yang direjam. Asa rabbukum an yarhamakum. Wa in udtum udna. Wa ja'alna jahannam. إنما للكافرين حصيرا Masih lagi dalam tajuk kehancuran Bani Israel kerana tidak mengikuti ajaran Taurat. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan menyayangi kamu jika kamu bertaubat. Dan jika kamu kembali menderhaka, maka kami pula akan kembali menyeksa kamu di dunia. Dan kami telah jadikan neraka sebagai penjara bagi orang yang kafir pada hari akhirat nanti.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا Al-Quran itu hidayah yang membawa jalan yang benar. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi hidayah ke jalan yang amat betul, iaitu agama Islam, dan memberikan berita yang menggembirakan orang yang beriman, yang melakukan amal soleh, bahawa mereka mendapat ganjaran apabila dan mereka mendapat ganjaran pahala yang besar. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما dan bahwa orang tidak beriman kepada hari akhirat maka sediakan bagi mereka azab yang sangat pedih. Wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Wa kana al insanu ajula dan manusia berdoa dengan memohon supaya dia ditimpa kejahatan sebagaimana dia berdoa dengan memohon kebaikan dan sememangnya manusia itu bersifat terburu-buru. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا Dan kami jadikan malam dan siang itu dua tanda yang membuktikan kekuasaan kami. Maka kami hapuskan tanda malam itu sehingga menjadi gelap gelita. Dan kami jadikan tanda siang itu terang menderang supaya kamu mudah mencari rezeki daripada limpah kurnia Tuhan kamu. Dan supaya kamu mengetahui bilangan tahun dan hitungan bulan dan hari. Dan tiap-tiap sesuatu kami telah menerangkannya satu persatu di dalam Al-Quran dengan sejelas-jelasnya. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi Wa
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا Setiap individu akan memikul dosanya sendiri dan setiap orang manusia kami tetapkan amal perbuatannya seumpama tetapnya kalung pada lehernya dan pada hari kiamat kelak kami akan keluarkan kepadanya kitab iaitu surat amalannya yang akan didapatinya terbuka untuk ditatap. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا Lalu kami perintah kepadanya bacalah kitab suratan al-malmu cukuplah Engkau sendiri pada hari ini menjadi penghitung terhadap dirimu. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsih. Wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا Sesiapa yang mendapat hidayah, maka sesungguhnya faedah hidayah yang didapati itu hanya kembali kepada dirinya sendiri. Dan sesiapa yang sesat, maka sesungguhnya kesan buruk kesesatan itu hanya ditanggung oleh dirinya juga. Dan seorang yang berdosa tidak akan memikul dosa perbuatan orang lain. Dan tidaklah kami mengazabkan sesiapa pun sebelum kami mengutuskan seorang rasul untuk menjelaskan yang benar dan yang salah. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا dan apabila sampai tempoh Kami hendak menghancurkan penduduk sesebuah negeri. Kami perintahkan terlebih dahulu orang yang mewah antara mereka itu supaya taat. Lalu mereka menderhaka dan melakukan maksiat padanya. Maka berhaklah negeri itu dibinasakan. Lalu kami menghancurkannya sehancur-hancurnya. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا Dan
berapa banyak umat-umat yang kami telah hancurkan selepas zaman Nuh. Dan cukuplah Tuhanmu, wahai Muhammad, mengetahui lagi melihat perbuatan hamba-hambanya. Sadaqallahul Azim. Benarlah Allah yang Maha Agung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhuma nussina wa'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna. InsyaAllah pada pagi yang mulia ini, kuliah subuh akan disampaikan oleh tetamu kita, Ustaz Muhsin Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wal hikmah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Yang dimuliakan Tuan Nazi, seluruh jawatan kuasa, Fadilatul Imam, Tuan Bilal, Ashabul Fadilah, tuan-tuan, guru, para asatidah, hadirin hadirat, mukminin mukminat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pada sebahagian kisah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia mengulang beberapa kali cerita yang sama. Ada cerita dalam Quran, maknanya diulang beberapa kali. Ada cerita ataupun kisah yang sekali je. Tapi ada kisah yang berkali-kali Allah ulang. Dan ini adalah salah satu lambang atau tanda i'jazul Quran. Maksudnya tanda Al-Quran itu adalah mu'jizat yang kita tidak boleh lihat dalam mana-mana penulisan, mana-mana kitab, mana-mana karangan makhluk atau manusia yang mengulang-ulang cerita dalam buku yang sama, melainkan Al-Quranul Karim. Berkali-kali Allah ulang sebahagian cerita, tak semua cerita. Yang mana cerita, salah satu cerita yang kerap diulang oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran adalah kisah
Iblis laknatullah dan juga bapa kita iaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Kisah ini kalau kita berkesempatan untuk membelek atau melihat apa yang disebut oleh Allah Ta'ala ini lebih kurang ada 8 kali atau 7 kali begitulah kisah ni. Kisah yang melibatkan kisah Nabi Adam dan juga Sayyidatina Hawa lah, dua orang. Kemudian Iblis. Dan ayat yang selalu kita dengar apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan atau memerintahkan Iblis dan juga para malaikat sebenarnya untuk sujud kepada Nabi Adam. Selalu kita dengar. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ayat yang kurang lebih macam tu. Pertama dia ada pada surah Al-Baqarah, ada pada surah Al-A'raf, ada surah ada dalam surah Al-Hijr, ada surah dalam suratul Kahfi, dalam surah Taha, berkali-kali Allah ulang. Kisah yang lebih kurang sama. Para ulama tafsir membahaskan atau menceritakan objektif atau tujuan kenapa kisah ini diulang-ulang. Sebab itu ini Al-Quran yang mesti kita hayati bersama. Kita baru nuzulul Quran beberapa hari ini. Walaupun nuzulul Quran itu peristiwa turun Al-Quran itu, kalau kita merujuk Al-Quran sendiri, Allah Ta'ala menyatakan inna anzalnahu fi laylatil qadr. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar. Kan? Malam Al-Qadar, Laitul Qadar lah. Kan? Tak tahulah bila kan? Maknanya 10 akhir Ramadan yang pastinya. Tapi saya pun tak pasti kenapa kita sambut Nuzulul Quran 17 Ramadan. Ustaz tahu kenapa Ustaz? 17 Ramadan kita sambut Nuzulul Quran. Tapi Allah kata turun Quran pada malam Al-Qadar. Tapi 17 Ramadan takkan itu qadar. Tak apalah, kena kajilah, sebab tak pasti kan. Tapi yang jelasnya nuzulul Quran atau turunnya Quran itu pada malam Al-Qadar, seperti yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Qadar dan juga dalam ayat yang lain, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Kami turunkan Al-Quran pada malam yang barakah. Baik, hadirin yang dirahmati Allah, balik kepada kisah ni. Saya nak pagi ni lebih kurang beberapa minit yang ada ni untuk kita sedikit bercerita tentang kisah ni. Apa yang Allah Ta'ala kisahkan pada cerita Nabi Adam dan juga dan pasangannya, iaitu ibunda kita Sayyidatina Hawa dan juga Iblis, yang mana kata para ulama tafsir kenapa Allah Ta'ala mengulang-ulang kisah ini, kerana mengisyaratkan tabiat atau kehidupan manusia ini. Kerana yang baca Al-Quran ni manusia, yang maksudnya yang mengambil iktibar daripada Al-Quran ni sepatutnya manusia lah kan, manusia yang hidup kan, kita lah. Maka para ulama kata kerana kisah ini diulang-ulang disebabkan kehidupan manusia itu hanya akan berlegar antara dua sikap. Ya imma sikap Iblis laknatullah itu, ataupun sikap ayahandanya iaitu Nabi Adam. Sebab itu Allah ulang banyak kali kisah tu. Ini disebut oleh para ulama. Diulang cerita tu menggambarkan itulah dia perangai manusia dekat dunia ni. Nak pilih jalan Iblis ke nak pilih jalan Nabi Adam? Tu point dia. Sebab itu kalau kita lihat, yang pertama sekali kita tahu Iblis, yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan Iblis dan para malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam. Ayat kita baca tadi. Dan tatkala kami katakan kepada wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, kami katakan kepada malaikat
sujud kepada Adam. Fasajadu, semua sujud. Illa iblis, melainkan iblis. Sebab itu ada qaul menyatakan iblis ni datang di kalangan malaikat. Tapi ada perbahasan di kalangan ulama mengatakan tak juga. Iblis ni memang berada sekali dengan malaikat, tapi dia bukan malaikat. Ada yang menafikan lah. Kan? Tak apalah, ala kulli hal, yang pentingnya iblis ni asalnya makhluk Tuhan yang mungkin taat kepada Tuhan sebelum tu, tapi sebab Allah Ta'ala suruh sujud kepada Adam, dia tak nak sujud. Sebelum tu dia okey. Sebelum datang ataupun Allah cipta Nabi Adam, dia okey. Tak adalah kisah iblis tu. Kan? Cumanya nak sebutnya, punca daripada Allah Ta'ala suruh sujud kepada Nabi Allah Adam ni, dia kata apa? Allah kata apa? Illa iblis aba wastakbar. Bukan takat dia tak nak sujud, bahkan dia apa? Aba wastakbar. Enggan dan takabur. Dia bukan tak nak sujud je. Okey lagi kalau tak nak sujud. Tapi dia tambah lagi. Wastakbar. Sebab itu dalam hukum hakam fiqah umpamanya. Ni bulan Ramadan. Ada tak orang Islam tak puasa tuan? Agaknya lah. Tak ada baik semua orang Islam kan. Puasa semua. Buktinya bazar Ramadan penuh. Ramai puasa tu. Kan? Jadi kalau satu orang, na'udzubillah, katalah ada orang tak puasa. Orang Islam lah. Dia tanya dia kenapa tak puasa. Kan? Dia kata aku malas puasa. Dia malas puasa. Berdosa lah. Berdosa besar. Kerana tak nak melakukan ketaatan. Atau meninggalkan kefarduan. Tapi satu orang lagi, orang Islam juga, dia kata, buat apa puasa, mengarut lah. Dia kata, makanan banyak, benak-benak puasa. Buat apa? Kufur. Dahlah tak puasa, dia petikai hukum tu. Boleh jatuh ku? Kufur. Itu beza tu. Satu orang dia tak nak buat, tapi dia tak kata apalah. Dia kata dia malah lah. Aku tak larat lah. Malah. Dosa. Tapi satu orang dahlah tak nak puasa, kemudian dia argue, dia tak puas hati. Kan? Kenapa nak kena puasa? Macam sebahagian aliran lah. Yang duk petikai, kenapa perempuan ni nak pakai tudung ni? Kan? Tak ada kebebasan. Kan? Freedom of life tak ada. Nak kena tutup kepala, panas macam-macam. Oh, ni bahaya tuan. Boleh jatuh kufur. Kan? Dia kata, macam lah orang pakai tudung tu baik sangat. Oh, dia mula. Dia duk petikai hukum hakam Tuhan. Ni bahaya. Satu orang tak pakai tudung, berdosa lah. Tapi kalau dia tak pakai tudung, lalu dia pertikai hukum pakai tudung, boleh jatuh kufur. Na'udzubillah. Itu beza. Jadi iblis ni tadi, dahlah tak nak sujud, dia pertikai. Wastakbar. Ya Allah, apasal aku nak kena sujud kat iblis pula, kat Adam pula. Buktinya dalam surah Al-A'raf, bila Allah tanya kepada iblis, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Allah berkata, wahai iblis, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Apa yang menghalang engkau untuk sujud kepada Adam seketika aku telah memerintahkan kepada engkau? Qala ana khairum minhu khalaqtani. Dia jawab. Berkata iblis, ana khairum minhu, aku ni lebih baik pada dia ya Allah. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kau ciptakan aku daripada api sedang engkau ciptakan Adam daripada tanah. Apa salah aku nak kena sujud kat dia pula? Ini panggil iblis ni tuan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengulang-ulang cerita yang macam sama ni dalam ayat yang ada bezalah. Tapi poinnya, kontennya sama, iaitu nak menggambarkan betapa angkuh, sombong, takaburnya iblis. Baik tu sifat angkuh sombong ni Allah je. Makhluk tak boleh. Allah sombong. Sebab tu dia ada sifat al-jabbar. Dia ada sifat al-mutakabbir. Tu sifat Allah. Makhluk tak boleh. Makhluk dia kena mutadarri'. Dia kena tawaduk, dia kena rendah diri, dia kena menghina diri depan Tuhan. Kan? Itu makhluk. Tuhan dia jabbar, mutakabbir, aziz. Zuntiqam. Maha mengazab, maha menghukum. Itu Allah. Cuma Allah ni dia kata, inna rahmati sabaqat ghadabi. Kasih sayang aku jauh lebih mengatasi kemurkaan aku. Masya Allah. Tuhan ni
dia ada sifat semua tu, tapi rahmat jauh. Sehingga kita tahu dalam hadis yang sahih, hamba Allah yang terakhir yang dikeluarkan daripada neraka masuk ke syurga, yang tinggal baki ruang syurga itu seluas langit dan bumi. Masya Allah, tabarakallah. Punyalah Tuhan ni tak bebel, tak tiada sempadan kasihnya, simpatinya kat kita. Sebab tu dia bagi kita Ramadan ni. Dia bagi Ramadan ni sebab dia kesian kat kita lah. Sebab dia tahu kita ni pendosa, kita ni lalai, leka. Dia bagi sebulan ni, bersihkan dosa kamu, kan, klorok balik semua, kan. Bukan minum klorok, matilah. Tapi ni bulan yang clean, kan, bersihkan semua dosa-dosa silam. Baik, balik pada kisah Nabi Adam tadi. Baik, jadi itu perangai iblis. Dahlah tak taat kepada Allah, petikai lagi, lawan Allah lagi. Sebab itu Allah kata, fatakuna minal wa kana minal kafirin. Demikian kufur iblis. Kufur, eh? Itu sikap yang pertama yang kita kata tadi ada berlaku di kalangan hamba Allah yang macam tu. Dalam angkuh, sombong, takabur dengan hukum hakam Allah. Na'udzubillah min zalik. Moga Allah pelihara kita dan seluruh ahli keluarga kita. Baik. Kemudian Allah Ta'ala cerita tentang ataupun perihal Nabi Adam. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannah. Masya-Allah. Allah kata, wa qulna, dan kami katakan, ya Adam, wahai Adam, uskun anta wa zawjuka al-jannah, tinggallah engkau dengan pasangan engkau, yakni Sayyidatina Hawa, dalam apa? Jannah, dalam syurga. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, makanlah apa sahaja yang kamu nak. Haitsu syi'tuma, apa yang kamu nak makan. Tapi Allah kata apa? Wala taqraba hadhihi syajarah. Tapi ingat, jangan sesekali dekat dengan pokok ni. Yang lain nak belasah, nak makan-makan, Allah kata. Syurga halal semua, kan? Tapi ketika itu, ketika waktu Nabi Adam tu, Allah buat satu pokok yang disebut sebagai syajaratul khuld. Orang kita bagi buah khuldi, kan? Pokok tu disebut syajaratul khuld, kan? Jadi dalam banyak-banyak yang halal, yang lazat, yang seronok dalam syurga, kerana Allah ingin menggambarkan tabiatul insan, fitratul insan itu yang yang mana kita ini anak Adam, Allah gambarkan sifat Nabi Adam juga, iaitulah tatkala syaitan diizinkan oleh Allah Ta'ala untuk menguji Nabi Adam. Ketika Allah menyatakan, فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ, apa dia? فَأَزَلْ ni, syaitan telah menggelincirkan mereka berdua, yakni berjaya menghasut Nabi Adam dan juga Sayyidatina Hawa untuk mendekati pokok tersebut, lalu memakan buah daripada pokok tersebut. Fa'azallahuma syaitan. Lalu Allah kata apa? Fa'akhrajahuma mimma kana fi. Allah mengeluarkan mereka berdua daripada syurga. Maka turunlah Nabi Allah Adam AS. Walaupun ada ulama yang melihat di sudut hikmah peristiwa itu, sengaja Allah uji ataupun berlaku demikian untuk Allah turunkan Nabi Adam dan Sayyidatina Hawa di bumi lah, untuk menjadi khalifah. Tetapi walau bagaimanapun, kisah ini dengan zahirnya menceritakan Nabi Adam telah tersilap, yakni termakan buah ataupun pokok al-khuld itu, syajaratul khuld, kan. Dalam surah tu Taha, Allah menyatakan, fawaswasa ilaihi syaitan, qala ya Adam hal adulluka ala syajaratil khuld. Sama lah, ayat yang cerita sama, tapi tu ayat surah Taha. Iblis ke syaitan kata, wahai Adam, nak tak aku tunjukkan kau, kan, meh jom ikut aku, kan, pergi makan pokok ni.
Dan fa akala minha fabadat lahumā sawātuhumā. Ya, maka tersingkaplah aurat mereka seketika mereka makan buah daripada pokok tu. Baik, itu kesalahan. Tapi saya pagi ni sebelum kita pagi ni tak lama sangatlah. Cuma pagi ni saya nak bawa point dia apa? Kita nak tengok beza antara sikap iblis dan sikap Nabi Allah Adam, ayahanda dan bonda kita. Cuba kita tengok ketika Allah mengeluarkan mereka daripada syurga dan mereka telah termakan buah khuld itu ataupun syajaratul khuld itu, apa yang mereka lakukan? Allah kata apa? Wa'asa Adamu rabbahu faghawa. Jadi mereka makan tadi, Nabi Adam makan, berlakulah maksiat, kesalahan. Tapi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, ketika Nabi Adam telah termakan buah tersebut, tidak ada sedikit pun sikap yang digambarkan daripada Al-Quran ini, kutlah Nabi Adam ni dia nak petikai kenapa Allah Ta'ala keluarkan dia daripada syurga. Tak ada. Banding daripada iblis tadi, bila Allah Ta'ala suruh sujud, dia tak nak sujud, dia petikai, dia lawan. Adam bila dia tersalah, dia tak kata ke Allah, eh Allah, kenapa engkau buat pokok ni? Dah tentu kami duduk dalam syurga ni, saja-saja pula. Dia tak ada. Dia tak petikai langsung apa yang diungkapkan oleh Nabi Adam atau apa yang berlaku kepada Nabi Adam. Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Nabi Adam kembali bertaubat kepada Tuhannya, tuan-tuan. Ini poin yang kita nak bawa, bagaimana sikap seorang Nabi. Of course Nabi Adam, dia memanglah Nabi Adam kisah buat salah, tapi bukanlah macam kita. Kita hari ini buat salah, kita taubat, esok kita buat lagi. Al-Quran taklah gambarkan macam tu. Nabi Adam sekali tu je lah, nak bagi tahu bahawa sikap seorang manusia yang bila tersalah lantas kembali kepada Tuhannya. Ini ceritanya. Sebab itu dalam suratul A'raf, Allah cerita bagaimana Nabi Adam dan Sayyidatina Hawa terus bermunajat, mengaku kesalahan di hadapan Allah dengan ungkapan yang kita semua hafal. Apa dia? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini doa yang kita semua hafal. Cuma kita tak tahu cara kita berdoa atau bercakap kepada Tuhan tu sama tak hati kita macam Nabi Adam bercakap kat Tuhan, kat Allah. Baginda dan Sayyidina Hawa mengaku depan Allah, Rabbana zalamna anfusana, wahai Tuhan kami, kami ini telah menzalimi diri kami. Kami telah zalim kat diri kami, ya Allah. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, dan ya Allah, seandainya engkau tak ampuni kami dan tak rahmati kami, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, pastilah kami ini tergolong di kalangan hamba-hambamu yang rugi. Ayat yang sama, saya yakin ayah-ayah, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala, kita semua hafal ayat ini. Doa ni semua ada dalam otak kita. Mana hafal lah, selalu baca. Soalannya ketika kita baca, hati kita hadir atau tidak bersama dengan lidah kita mengaku depan Tuhan akan kesalahan-kesalahan kita. Nabi Adam takat makan buah khuldi tu, ya, syajaratul khuld. Tak ada jenayah lebih besar daripada tu. Banding daripada kita, sebahagian kita, mungkin saya sendiri, kan, pakat kita bahari-hari buat dosa ni. Dengan mata kita tengok pelik-pelik macam-macam, mulut kita sebahagian kata kat orang, telinga kita dengar macam-macam. Lagi kerah daripada tu, ada yang makan dengan harta yang haram, ada yang khianat, ada yang pecah amanah, ada yang buat macam-macam dosa. Orang kita hari ni dengan riba tak lari-lari lagi, tuan-tuan. Siapa ada, yang ada KWSP tak tukar lagi sistem patuh syariah. Itu macam mana tu? Kan? Kiri kanan depan belakang belenggu dosa.
Tapi nak mengaku depan Tuhan seorang yang berdosa, awam boy, cukup berat. Cukup susah. Eh, siap fikir, aku hari ini buat dosa ke tidak? Boleh terfikir, aku hari ini buat dosa ke tidak? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tu ingat dia tak apa nak berdosa kot. Eh? Ni saya ni tengah bercakap ni, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pun ada dosa ni sebahagian mungkin perkataan kita yang kita tak sangka-sangka. Sebab itu Nabi ajar apa dia? Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Minta ampun kepada Allah dosa yang telah lepas, dosa yang akan datang, dosa yang zahir, a'lantu, yang aku buat-buat terang-terang, wa ma asrartu, yang tak perasan, yang sembunyi-sembunyi. Minta ampun. Nak gambarkan kita punya banyak dosa. Dan memang begitu pun kita. Tak boleh kata, tak apa banyak dosa dah aku ni. Jangan. Sebab memang Nabi sebut, kullu bani Adam khata', kata Nabi. Kalaulah bapa kita Nabi Adam sekali terbuat salah, okeylah, memang itu Nabi lah. Tapi Allah cipta kita anak Adam, tak boleh sekali, berkali-kali. Sebab tu Nabi khata', menggunakan sirah mubalaghah, yang selalu buat salah. Cumanya Nabi kata, wa khairu khata'ina at-tawwabun. Sebaik-baik yang buat salah tu, kata Nabi, yang sukalah dia tu bertaubat. Tu je. Tak adalah yang bercakap, ustaz ke, tok guru ke, siapa pun, ulama mana, samalah kita. Pakat kita ni berdosa. Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal rahmatullahi alaih. Siapa tak kenal Imam Ahmad? Memang tak kenal lah, tak pernah jumpa tuan kan. Bukan Imam Masjid Ahmad nama dia. Imam Ahmad, anak murid kepada Al-Imam Syafi'i rahmatullahi alaih. Alim jalil, imam besar. Tetapi bila ada orang datang kepada dia, nak tolong dia, nak khidmat kepada dia, apa dia kata? Nahnu qawmun miskin. Kami ni golongan miskin. Miskin ni bukanlah tak ada duit. Tak ada duit tu satu hal. Tapi miskin ni ba'ir, yang banyak kekurangan. Laula siturullah laftadahna. Kan? Dia kata, kalaulah bukan kerana sitar, tutupan Allah, terbongkarlah segala aib kami ni, kata Imam Ahmad. Tuan-tuan, Imam Ahmad, kita apalah sangat. Kan? Lau alimtum ma fi nafsi, jika kamu tahu apa yang ada pada jiwaku, yang ada pada diriku, maknanya minaz zunubi wal khataya, daripada dosa-dosa, la hasautum ala ra'si biturab. Bikum macam itulah. Kalau kamu tahu apa yang ada pada diri aku ni daripada dosa-dosa, pasti engkau akan ambil tanah letak atas kepala aku. Oh, tuan-tuan, Imam Ahmad punya tawaduk, punya, dia tak rasa dia tu bagus. Itu Imam Ahmad, tuan-tuan. Sebab tu, yalah, saya memang tak ada apalah, tapi kadang-kadang kita tak tahulah, saya ingatkan diri saya supaya kita tidak rasa kita ni lebihlah mulia daripada orang. Na'udzubillah. Tak ada apa. Kita ini kaumun miskin yang sangat menagih kasih Allah Ta'ala. Sangat mengharap keampunan Allah. Yang kalau orang tahulah siapa kita, tuan-tuan pun balik awal dah tak nak dengar, saya tak kira. Qiyam tadi pun tak ada siapa datang. Alah, Ustaz Musih pun. Aku kenal dia. Tapi kerana Allah tutup aib kita, Allah simpati kesian kat kita, Allah tutup. Tapi ajaib kalau sebahagian orang, dia syok orang angkat dia. Oh, bahaya tuan-tuan. Ini fitnah di akhir zaman. Kita tidak disuruh menghina manusia. Kita tidak disuruh memperlekeh manusia. Tetapi tuan badan tidaklah juga disuruh menunggu-nunggu manusia mengangkat dirinya. Oh, ini fitnah. Para ulama dahulu, orang-orang soleh terdahulu, menjadi satu kejanggalan kepada mereka kalau orang yang sambut saya tadi, Abang Harun kita sambut kat depan. Saya tak, kan? Kita tak ada apa. Kan? Tapi yalah, tak, itu kesantunan kita, tak ada apalah. Cuma nak sebutnya, kita, diri kita ini perlu sentiasa menghitung dosa-dosa kita di sisi Allah Ta'ala. Sejauh mana telah kita membersihkan diri kita benar-benar. Ni Ramadan Al-Mubarak ini,
sejauh mana kemuncak 10 akhir Ramadan ni, sejauh mana telah jiwa kita benar-benar bersih. Ini saya ingatkan diri saya, sebab kita bimbang hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala. Zahir semua orang boleh tunjuk dia bagus, pakai jubah, pakai kopiah kan, janggut kan, sebahagian mungkin dahi pun hitam, semua orang boleh nampak yang tu. Tetapi dia dengan Allah Ta'ala tidaklah siapa yang tahu. Kita jangan tak diajak untuk buruk sangka kepada orang, tidak diajak untuk memperlekeh orang, na'udzubillah. Tapi kita sendiri mesti menghitung diri kita. Juga tak berlebihanlah kita nak ikram berlebih-lebihan. Sebab dibimbangi juga kefasadan hati itu boleh berlaku. Saya bimbang. Walaupun kita diajar dalam sunnah dengan akhlak dengan yang terpuji, kita memuliakan orang, tetapi memuliakan dia ada kadarnya. Ada kadarnya lah. Taklah sampai sebahagian orang, oi dia tu tak ada buat salah tu, dia tu wish kan. Memanglah dalam kehidupan kita memang ada orang soleh, itu memang ada wujud. Sebab itu kita pun boleh mengharap kita jadi orang soleh. Tapi orang soleh bukan maksum. Orang soleh dia baiklah, cuma dia dosa mungkin tak banyak lah. Itu je lah mudah-mudahan kan. Tetapi kita sendiri tidak boleh merasakan kita ni soleh. Aku ni baik lah kot kan. Na'udzubillah. Kita mesti merasakan kita ni banyak dosa. Barulah dia sampai tahap keinginan kita memuncak-muncak ingin kembali kepada Allah Ta'ala. Barulah kita bersungguh-sungguh ingin sentiasa bertaubat kepada Allah Ta'ala. Macam doa yang kita baca lepas wuduk, Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah, jadikan aku orang yang sentiasa bertaubat. Tawab ni yang memang taubat, taubat, taubat. Tak buat dosa pun taubat dah. Sebab itu hadirin, ayah-ayah yang dimuliakan Allah Ta'ala, ibu-ibu semua, jangankan kita buat dosa, tengok kita lepas salat pun kita disunatkan untuk beristighfar kan selepas tu. Itu lepas ibadah tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Istighfar. Baru salat, takkan buat dosa pun. Kerana kita tahu, jangankan buat dosa, kesilapan, kecacatan dalam kita mengabdikan diri kepada Allah juga adalah satu ketidaksempurnaan diri kepada Allah Ta'ala. Jadi kita taubat. Nabi Ibrahim alaihissalam, seketika baginda dan juga anak-andanya Nabi Ismail selesai membina Kaabah, apa yang dibaca oleh Nabi Ibrahim atau diungkapkan oleh Nabi Ibrahim? Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina. Ya Allah, jadikan kami ni benar-benar orang yang menyerahkan diri kepada Engkau. Ni baru bina Kaabah ni, baru taat perintah Allah Ta'ala, sebab Kaabah tu Allah yang suruh bina. Tapi lepas bina Kaabah, maknanya macam kita lah, lepas solat Allah suruh solat. Nabi Ibrahim taubat kepada Allah, suruh terima amalan tu. Kod-kod Allah tak pandang amalan tu, tuan-tuan. Tu Nabi Ibrahim. Jadi sebab itu perkara ini ataupun kisah Nabi Adam ini memberi satu isyarat kepada kita, sentiasalah kita banyak kembali kepada Allah Ta'ala. Aisyah radhiyallahu anha apabila bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, seandainya aku bertemu dengan Lailatul Qadr, dengan Lailatul Qadar, doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Aisyah banyak baca apa dia, tuan-tuan? Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Doa yang ringkas, doa yang pendek tetapi memberi mesej yang jelas, iaitu memohon keampunan, kemaafan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma innaka afu, Tuhan Engkau yang Tuhan Maha Pemaaf. Tuhibbul afwa, sukakan kemaafan. Fa'fu anni, maka ya Allah maafkanlah aku ya Allah. Sebab itu
setinggi mana kedudukan kita, semasyhur mana nama kita, sehebat mana pangkat, darjat dan sebagainya yang kita miliki di dunia ini, kemuncaknya adalah meraih keampunan Allah. Tidak adalah makna hidup ni ikutlah duduk rumah yang selesa, jawatan pun bagus, orang pun panggil ustaz, orang pun panggil macam-macam gelaran kat kita, kita rasa kita ni dah ada keistimewaan yang lebih. Tak ada tuan-tuan. Melainkan kita semua sentiasa menagih simpati belas ihsan Allah agar Allah merahmati, mengampuni dosa-dosa kita. Orang-orang yang di dalam kubur sentiasa menunggu-nunggu doa orang-orang yang hidup. Sebab itu kita diwajibkan khatib membaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, ya Allah ampunkan dosa-dosa orang muslim dan muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, yang mana hidup dan yang mati. Orang dalam kubur tu tuan-tuan sangat menunggu-nunggu doa kita selalu, menunjukkan waktu hidup ni kita sepatutnya lebih banyak minta ampun dengan Tuhan. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaghfiruna rabbahu, Nabi itu mohon ampun kepada Tuhannya 70 marrah ataupun 100 kali, 70 atau 100 kali bagi dia Nabi. Jadi kita ni saya mengingatkan diri saya yang pasti banyak kekurangan ini, untuk kita sama-sama ayah-ayah ibu mencontohi akhlak Nabi Adam yang bila buat salah terus mohon ampun. Dan kita kalau banyak salah dengan Allah Ta'ala, of course minta ampun. Dan ada salah dengan kawan-kawan, dengan jiran dan sahabat handai pun, ringankan lidah kita memohon maaf pakat-pakat kita. Tak apalah ustaz, saya tunggu satu Syawal nanti meminta maaf. Tuan-tuan, kita nak mati minggu ni, esok lusa nak mati ni, nak tunggu satu Syawal lah pun je, kan? Jadi maknanya pakat-pakat kita memperbaiki diri kita, memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang maghfur, yang diampunkan dosa-dosa. Jadi Ramadan ini kita ada baki beberapa hari lagi, mudah-mudahan Allah Taala angkat, bersihkan dosa-dosa silam kita, dikurniakan kita keampunan, dibersihkan kita daripada dosa-dosa silam kita, insya-Allah, mudah-mudahan. Jadi saya kira setakat itu dulu pagi ini. Mudah-mudahan sedikit perkongsian ini memberi manfaat khususnya buat saya lah dan kita semua, untuk kita sama-sama bersungguh-sungguh mengejar kemuncak Ramadan ini. Jangan kita lalai dan leka walaupun ialah ujian PKP dan sebagainya ini. Tapi mudah-mudahan kita sentiasa dipimpin oleh Allah Ta'ala berada dalam kebaikan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Doa sikit, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wal nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa an jami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم. Terima kasih banyak-banyak pada pihak masjid yang sudi memberi ruang dan peluang kepada saya untuk bersama. InsyaAllah ada umat, ada rezeki bertemu lagi yang baik daripada Allah Ta'ala, yang tentu banyak kelemahan di atas tadi saya sendiri. Wallahu a'lam bis-shawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.